Hayop. Tao. Pwede. Kamag-anak natin. Cartoon. Artista. Hindi. Cartoon. Tao siya. Lalaki. Pwede. Babae. Pwede. Unisex. Bakla. Tomboy. Amoy. Bahid. Putok. Ahit. Asim. Malansa. Mapanghi. Maputok. Grace daw. Maputok. Pwede. Tao siya. Maputok. Ate Grace yan. Anong amoy yan? Paasim, putok, alhin. Malansa, pangis. Anghit. Anghit. Anong anghit? Ulit ka kaya sa ulo. Ay! Last three! Jacob! Last three si Harvey! Tao. Pwede. Amoy siya, amoy. Pwede. Pwedeng amoy. Tao siya, tao na may amoy. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, Ba yan? 3, 2, 1! Kilikili. Nakangit yan.